Habe die Ehre un Tschüss zu Minecraft. Ja, unsere Schmiede is soweit ja fertig, wie mir letzte Folge gemacht haben. Und ja, wie man sieht, da han koi Villager mehr herin. Ja, da hat's es doch wegbrennt. Und ich denk mal, dass er so einikommen is. Dass er irgendwie so einekupft is, ja, höchstwahrscheinlich wird's so gewesen sein. Ich weiß nicht genau. Ich war ganz kurz nicht da und hab mich da eingestellt gehabt. Ja, und jetzt is halt da nix mehr drinnen. Aber, was ich auch dazu sagen muss, ich wollt das sowieso abreißen. Also ob ich die jetzt da aufgehoben hätt oder nicht, das war jetzt eigentlich egal gewesen. Ich wollt sowieso, dass die da rauskommen, weil wir das ja umbauen. So, dann können wir da jetzt mal, da können wir jetzt schön unser flüssiges Metall ein bissel pseudomäßig her da. Ich hab jetzt mal das ganze Ding da innen aufgefüllt. Ich hab da mal Eisenzäune her da. Also Gitter, beziehungsweise, also anstatt Zäune, was sind eigentlich Gitter? So ist das eigentlich. Genau. Ist grad irgendwie ein bissel weird, wenn man das so hört. Ja. Also, wir können jetzt da so nimmer um. Da können wir halt mal eine, wenn wir jetzt dann irgendwie mal eingängen. Weil eigentlich war der Weg ja da eine, gell? Fällt mir jetzt auch wieder ein. Ja, ich da jetzt mal noch ein bissel umbauen. So. Da. Dann könnt man da eine, wenn's is. Aber lassen wir jetzt mal zu. So, also oben das Lava alles gesetzt. Es läuft jetzt alles schön eine. Deswegen, also, da schauen wir jetzt gar nicht auf. Also, ich hab jetzt da den ganzen Weg weggebaut. Dann nehmen wir jetzt mal unsere Eimer da wieder zusammen. Nehmen wir mal die Glocken da mit. Das nehmen wir mit. Und ja, jetzt muss ich mal schauen, da so, wie's jetzt eigentlich bei uns da ausschaut. Der hat eben da wahrscheinlich gar keinen Zaun her. Muss ich nicht jeder irgendwie so Begrenzung haben, da jetzt mal sagen. Oder eher steires Haus genug wahrscheinlich. Okay, der hat das, der hat das. Ach, da hab ich gar keine Tür einer da. Ach, das is ein kleines Haus, das haben wir noch gar nicht richtig ausgestattet, gell? Da hab ich keine Tür und gar nix rein da. Ja, das hab ich gar nicht mehr auf dem Schirm gehabt. Aber wir hätten noch eine Tür dabei. Haben wir einfach die dabei. Das ist eindeutig falsch rum, wie die aufgeht. Genau. So. Also, machen wir das. Das schaut auch ganz gut aus jetzt halt. Und dann tät ich mal sagen, wir bauen jetzt mal da unser Breeder ab. Punkt 1, wir haben momentan eh Vieh genug unten drinnen. Und Punkt 2, müssen wir da jetzt einfach mal jetzt ein bissel anpassen an den Rest. Wenn man sagt, das steht jetzt auch schon wieder gescheit lang da. Ich hätt nicht gedacht, dass das wirklich so lang mal stehen wird. Aber hey. Sieht so aus wie was anderes. Nee, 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 nö, nö, nö. Ja, also, wie war euer Woch bis jetzt, Leidels? Wie war euer Woch bis jetzt? Es ist schon wieder Mittwoch. Ey, es ist schon wieder Mittwoch. Es ist, also, es ist unglaublich. Es ist einfach schon wieder Mittwoch. Ich krieg's einfach schon gar nicht mehr mit irgendwie. Weiß nicht, wie geht's da euch? Kriegt ihr's noch mit, wenn irgendwie die Woch anders wird oder wenn der Tag, wenn schon wieder die Woch vorbei ist eigentlich? Das is unglaublich. Hauptsach, ich hab 20.000 Stacks Redstone dabei. Da war die Kisten, gell? Ja. So. Dann bauen mer's Veidel ab. Oder bauen mer erst des ab? Na, mir gehen jetzt erst pennen. Gehen mer jetzt erst mal pennen. Dann schauen mer weiter. Nein, mir können noch net. Ei, ei, ei. Ja, schon dabei, ja. Gut. Also, der heutige Plan is, dass mer on point hat. Der heutige Plan is, en Breeder umbauen oder beziehungsweise erst mal komplett abbauen. Und ja, also, was halt jetzt auch noch is, is mir grad so eingefallen, das hab ich vorher gar net angesprochen. Durch das, dass vorher die da gestorben sind, is natürlich der in dem Minecart, der Cleric, natürlich auch gestorben. Is jetzt so semi-optimal, weil der natürlich schon ein bissel praktische Rollen gehabt hat. Aber hey. Also, wir müssen jetzt einmal kurz dann schauen, wie weit das mer abbauen können. Aber ich darf ganz ehrlich sagen, dann macht mer das von oben aus. Weil es einfach praktischer is. Essen wollt ich das. Essen wollt ich. Dann bauen mer jetzt einfach mal ab. Und dann bauen mer das irgendwie anders. Ja, wahrscheinlich auch so werden wie die anderen Dächer, so wie mer's halt jetzt überall haben, weil es einfach gut zusammenpasst. Aber vielleicht bauen mer's jetzt mal so her, dass das einfach besser is. Ein kleines Veidel vielleicht einfach. Ich glaub jetzt mal net, dass die so viel brauchen. Ich weiß jetzt aber auch nimmer genau, wie das war. Ich weiß nimmer genau, ob mer da einfach, ich glaub, das gereicht hätt, wenn mer ihnen mal wieder Brot gegeben hätten. Dass die breeden. Aber ja, können mer jetzt eh net ändern. Dann wird's halt jetzt so werden. Aber jetzt können mer's wenigstens mal wieder gescheit bauen. Wollt das eh schon lang mal abreißen. Aber mir geht's eigentlich hauptsächlich um en Weg halt. Deswegen müssen mer's ja wegreißen. Weil ich möcht gern mal so eine Grundstruktur vom Weg ausarbeiten. Hä? Nö. Wie gesagt, du sollst mich einfach schmeißen da. Erstmal noch ein bissel einsammeln. Tatsächlich, Dinger is so ultra viel. Aber es sind bis jetzt bloß zwei Stacks gewesen. So, dann gehen mer nochmal auf. Wird das immer noch verwirrend irgendwie. So, liegt jetzt noch was auf dem Dach herum? Da liegt noch was, da liegt nix mehr. Genau. So, dann klauen mer sich die Rest halt da noch auf. Und da is noch was. Okay. Die Frage is, wie macht mer jetzt das mit denen da? Frag ich mich, warum laufen da eigentlich so viel in die Richtung? Jetzt müssen mer da vorne das Wasser abbauen, glaub ich. Jetzt bauen mer erstmal dies da ab. Shader wieder an. Dass mer ein bissel fresher unterwegs sind. Bäm, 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 bäm. Dann hammer e paar Sachen außer, wie zum Beispiel des Holz da. Könne mer schon mal des einsammeln. So viel zumindestens. Ja, natürlich geht's net. Des is schon wieder über e Stack an Seed. Was sonst, gell? So. Jetzt geht's sich um des bissel wieder net aus. Einfach immer wieder schee. Hä? Ey, des muss mer echt net verstehn. So. Also, des Heisel könne mer dann aa abbauen. Do schau ich dann sowieso nochmal en Guide dazu nochmal an. Leute, was is eigentlich mit euch los? Wie viel hat's denn is da überhaupt? 102. So. Oh, ich hab zu wenig Platz, ey. Echt. Ey, was san, ey, die wo einfach viel Platz brauchen. Komposter, bla, und den ganzen Kack da. So. Die han jetzt bis. Jetzt mal da oben schauen. Mal wieder. Okay. Mache mer da zu, so weit. Mache mer da zu, so weit. So, da mache mer noch e paar Fackeln, weil die kann ich wegstecken. Actually, wo is des Bett? Hey Gott, ja. Nemme mer die ganze Betten da raus. Juhu. Betten, Betten, Betten. Okay. Okay, Pompeii. So, muss der noch raus, der Creeper und so. Oh. So, dele. Dann den Glasscheiben da raus. Ich glaab, mir könne des Heisel an sich abbauen. Bis mer's wieder brauchen. Beziehungsweise braucht mer des Heisel ja nimmer. Braucht mer bloß noch die Sachen, wo drin sin. Oder waren. jetzt net so ganz, was damit auf sich hat, aber okay. Gut. Okay. Ah, das is schon e bissel e richtig entspannte Folge, ha? Weiß ich gar net, was ich sagen soll. Bin grad ganz am Überlegen, falls euch wundert, wie mir das jetzt neibauen. Ja, prinzipiell kannst du ja sogar schon. Hey, na stimmt ja, ich kann ja gar keinen aufholen, weil die Kinder ja ab da han davon. Ja, jetzt, stimmt. So war das irgendwie, gell? Was gleichzeitig müsst ma das Neie dann auch wieder so bauen, dass das prinzipiell gleich funktioniert. Kinder können erst, also die Erwachsenen können erst aufschwimmen, wenn das dann erwachsen sind. Weil das dann einfach so is. Ja, so schnell is so e Farm weg grad, ne? So schnell kann's gehen. Ja, und schon wieder können wir nix mehr da. Juhu. Vor allem, das war noch so Zeit, da hab ich gar keine Lust gehabt, dass ich irgendwie was anders herfarm, gell? Lol. Okay. Nee, nee, nee. Aber diese scheiß Samen, ey, ganz ehrlich. Weizensamen. Is der mal weg. Also for real, ey. So viel Müll dabei einfach. Wo ich nie wieder da brauchen werd. Vor allem so Samen für Weizen. Da geh ich einmal ins Feld um. Und brauch ich net mal. Da geh ich in den Keller bei uns oben und schau in unsere automatische Farm rein. Fertig. Servus. Genau, so. Da war das. Hat schon gescheit viel drin. So, da. Also. Ich darf mal sagen, das gehört mal alles dann aufgefüllt. Komplett. Dass das da mal wieder Beutel hat. Ich weiß auch gar net, hab ich das da aufgefüllt gehabt und ich hab das dann abgebaut oder was war denn da das eigentlich? Das Hauptproblem is, dass eigentlich nur ein Ding komplett aufgefüllt gehört. Da haben wir sowieso von oben runtergekommen. Und da eigentlich dann so is. Das müssen wir wahrscheinlich Erden von oben holen. Und da wird so Stacks net langen. Und ich weiß jetzt auch net, wie viel das wir da haben. Außer diese zwei da. Normalerweise hab ich net so ultra viel da rumhängen. Ich hasse einfach Spotify manchmal. So praktisch es is zum Musik streamen und playen und so. Alles am Betten. Die Betten aus der Ding, also. Jetzt so. So. Okay, rum. Dad ich einfach sagen, der unter Wasser, also der Villager-Vorrat, mehr oder weniger. Oh, jetzt fallt mir grad was ei. Man kann den Breeder da oben hiebauen. Und da herunten baut man dann so e Aussicht. Oh ja, so viel han da. So kann man's machen, gell? Das war vielleicht gar nicht so blöd. Jetzt haben wir bloß keine Erden mehr da. Wenigstens hab ich noch ein bissel was. Mir tut's echt leid wegen meiner Nasen, aber heit is wieder ganz komisch. Die eine Seite is so leicht zu, die andere is so ein bissel, fühlt sich so an, als hätt ich mir irgendwie innen weh da. Ich weiß nicht. Hab ich auch nicht oft so. So. So, da, da. Villager Breeder is erstmal weg. Aber ich seh schon e ziemlich coole Position für den. Und den bauen wir dann einfach da so hin. Jetzt dad ich bloß mal kurz die Baumstämme nehmen. So ein bissel anzeichnen. Wie, was, warum, wohin vor allem. Jetzt hab ich bloß da keine Erden mehr dabei. Wenn man den Weg da wegmachen kann. Der, wo sowieso überhaupt keinen Sinn hat. Aber hey. So. Bam, bam, bam. Perfekt. So, die placen wir jetzt dabei wieder her. Okay. Also. Mir braucht ma für den Breeder. Braucht ma da e Riesenveedel? Ich glaub jetzt nicht, oder? Punkt 1, brauchen ma mal Heisel. Braucht ma Heisel, das wo dann irgendwo da obi geht. Da jetzt mal so. Oder da. Ich weiß nicht mehr genau. Aber Wasser abfallen eigentlich wurscht is, gell? Und fallt obi. Und sie werden aufgefangen vom Wasser, also kein Fall Damage. Was sollt wurscht sein. Also, mir können da noch sauber erweitern vom Place her. Ich hab da bloß letztens bloß keinen Bock mehr gehabt, fällt mir grad auf. Auf alle Fälle wieder ein bissel Erden am Start. Ah, schön. Hab ich wieder keinen Platz mehr, Alter. Okay. Essen wir doch mal. Dann schauen wir mal weiter. Is schon Nacht? Nein, noch nicht. Noch nicht Nacht. Das is ja kein Gewitter. Nur bloß Regen. Is nur Regen. Ah, da. Ja. Ja. Okay, okay. Daat des ja gern so herbauen, des Heisel. Des is jetzt irgendwie doof, ne? Jetzt so seh, jetzt wär's halt wieder anders praktischer. Muss man einfach anders bauen. Mensch, lass mich jetzt schlafen. Des schaut so doof aus, so. Also ich weiß noch net, vielleicht macht man da sogar noch irgendwie en Zaun rundum. Da gehört auf alle Fälle noch was her. Fallt mir grad auf. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. So. Oh lol, da noch Slabs dort. Okay. Okay. Immer noch net Nacht. Doch, jetzt is schon Nacht. Also, der Plan is, dass man des Haus so herbaut. Des Haus soll eigentlich so herkommen. Cool, danke. Wieder auf, ey. Des Haus soll eigentlich so irgendwie her. Ah, da passt ja doch. Dann passt's ja doch. Bauen mer's bloß e bissel größer aus wie zuvor. Dass es einfach e bissel bessern Look hat. Beziehungsweise passen mer's an die annern Häuser an. Und des kriegt so e bissel en rustikalern, ältern Look. Einfach, dass des da Ich weiß net, ob mer die Glasscheibe unten eine da oder haben mer die in der Rucksack rein da? Waren auf alle Fälle herinnen. Jetzt einfach mal da replacen. Haben mer des nämlich schon mal. Genau. So. Dann da die da auf alle Fälle auch noch umgehen. Richtig schön oldschool, mehr oder weniger. Richtig schön oldschool daher. Da haben mer des. Und da haben mer net alles aus Stor bauen natürlich. Schauen mer, dass mer irgendwie Slabs, Stufen haben mer dabei wahrscheinlich. Slabs und Stufen sogar. Ja, mega. Können mer ja alles machen. So. Kann man den oan aus Holz bauen, sofern mer Holz dabei haben? Jo. Schaut das natürlich auch besser aus. Den da weg. Den da her. Den da her, den da her. Bin jetzt am Überlegen, ob in der Mitte vielleicht noch zwa owwe gingen. Einfach bissel für Look und so. Die Balance vom Dorf. Könnt ich vielleicht sogar so machen. Direkt so sagt, jo. Machen wir so. So. So, dann gehn mer da her. Des Eck kann ma noch eisetzen. Ah ja, stimmt. Des hammer ja da ganz anders. Mir hammer ja da überall so Eckzäune gemacht gehabt. Müssen mer natürlich da dann aa machen. Sofern mer dann da so umkommen. Aber des könne mer natürlich aa machen. Dass mer natürlich irgendwie da herkommen. Bin grad am Überlegen, aber da macht ma, glaub ich, einfach. Macht ma, glaub ich, einfach Dings. So. Des da weg. Wie schaut's jetzt aus? Wie schaut's mit Celebrities aus? Jetzt hammer kee mehr, gell? Ich glaub, unten hätt ma noch, aber macht jetzt net fest Sinn, glaub ich, extra bis oben zum Rennen. So. Da her, da her. Bäm. Bäm. Ja, ich hab schon wieder ein doofes Gefühl da. Hä? Ah, ich bin zu niedrig. Ich hab grad überhaupt net geschaut, wie ma da haben. Stimmt, ja, des war ja des da. Okay, die ganze Blöcke mehr da. Was, mir müssen jetzt mal kurz schauen. Eventuell hammer ja sogar noch Dings. Ah ja, stimmt. net zubauen. Schauen mer schnell mol owwe. Merk schun widder, des is schun widder e urlange Folge, ne? Ha'mer mir do Slabs eigenommen? Na, ha'mer net. Sollen mer's doch noch fertig bauen? Und dann müssen mer uns um den Rest kümmern. Aber ich würd mol sagen, des machen mer dann nächste Folge. Aber jetzt schauen mer erst mol. Ich wollt, dass mer zuerst Slabs machen. So. Do wird natürlich dann e Holzzahn hergesetzt. So. Schauen mer's uns mol noch schnell an. Ja, genau. Gut, also wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Mir sehen uns dann morgen bei der nächsten Folge, wenn mer unsern Villager Breeder mehr oder weniger wieder anschließen. Also, habedere, bis morgen.